Аслӑ княгиня паян иркӳлӗм Шуршӑла ҫитсе курчӗ. Мария Романова хӑй ӗмӗрӗнче мӗн кӑна курман пулсан та чӑваш халӑхӗн пуян кун-ҫулӗпе чунтан интересленнине пытармарӗ. Хаклӑ хӑнана Шуршӑлти космонавтика музей ӗҫченӗсемпе района ертсе пыракансем тарават кӗтсе илчӗҫ. Ял халӑхӗ те музей умне йышлӑн пухӑннӑ. Ара ҫакӑн йышши сумлӑ ҫынпа кашниех паллашма хавас. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов Мария Романовна тӳрех чӑваш халӑхӗн ывӑлӗн Адриан Григорьевич Николаевӑн часавайӗ патне ертсе кайрӗ. Мария Владимировна паттӑр летчик-космонавтӑн тупри ҫине чечексем хучӗ. Пачӑшкӑпа пӗрле Андриан Григорьевич Николаевшӑн ҫурта ҫуртрӗ. Асӑннӑ юррисене юрласа пӗтернӗ хыҫҫӑн пурте космонавтика музейӗн картишӗнчи чӑрӑшлӑх патне уттарчӗҫ. Нумай пулмасть кӑна ҫак лаптӑкра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн чӑрӑшне лартнӑччӗ. Паян вара ун ҫумӗнче Раҫҫейри император ҫурчӗн пуҫлӑхӗ аслӑ княгиня Мария Владимировна пӗчӗк чӑрӑш лартрӗ. Сумлӑхне пӑхмасӑр княгиня кӗреҫе аврине алсишсӗрех ярса тытрӗ, йывӑҫа та кӗске вӑхӑт хушшинче ҫӗре лартса хучӗ. Эпӗ ҫӗрпе аппаланма юратап, кӑмӑла ҫӗклемешкӗн час-часах чечексем куҫарса ларткалап, тет Мария Владимировна. Раҫҫейри император ҫурчӗн пуҫлӑхӗ музей-комплексра самай вӑхӑт ирттерчӗ. Ӑна валли экскурсовод ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Княгиня СССР летчик-космонавчӗ Андриян Николаев пурнӑҫра усӑ курнӑ япаласемпе паллашрӗ. Ҫапла май чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне тата та тепӗр енчен курчӗ. Мария Владимировна княгиня Шуршӑлти музей-комплекса ырласа ятарлӑ кӗнекере хӑйӗн тав сӑмахӗсене ҫырса хӑварчӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл тӳрех Хусан хулине тухса кайрӗ. Анчах Чӑваш Республикине тепре килмешкӗн кӑмӑлӗ пысӑк пулнине пытарса тӑмарӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.